Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg yom, zoo sij hawm hnub no kuv tau los ntsib peb ntawm no thiab yom. Ces kuv pom tau hais tias peb cov uas ua movie hauv YouTube lossis peb cov uas qhib tej xyoo website, yog peb cov uas ua movie thiab tso duab tej ntawd na yom, ces peb yuav xav kom peb cov duab thiab peb cov movie ntawd muaj ib logo zoo nkauj lossis muaj ib lub logo zoo nkauj coj los mus nias ua cim rau kom lwm tus ho txhob muab tau peb tej movie thiab ho txhob muab tau peb tej duab coj los mus ua siv dua lossis txhob copy tau peb tej duab coj los mus siv na yom, thiab tsis tas li xwb los coj los mus ib lub logo coj los mus ua kom yus chav YouTube lossis yus chav website ntawd zoo nkauj thiab nws muaj npam quyền ntxiag na yom. Ces qhov no kuv los qhia rau peb ua ib logo yom. Ces feem ntau cov logo ces yog peb pom tau tias peb yuav paub siv Photoshop ces peb siv Photoshop coj los mus ua xwb. Thiab qhov ntawd kuj tseem yog ib qho uas me ntsis nyuaj, peb kuj yuav tau kawm thiab kuj yuav tau nrhiav ntau yom peb thiaj li paub ua Photoshop thiab yom. Ces feem ntau peb ib nrab phooj ywg ces peb ho kuj tsis muaj Photoshop thiab ces peb ua tsis tau thiab ces hnub no kuv los qhia rau peb ua txog peb ua ib lub logo lossis ua logo hauv mam no lossis ua logo yooj yim kawg li, tsis nyuaj. Peb mus rau hauv Google, ces peb sau li no, logo. Peb sau li no na, ces peb enter. Ntawm no nws muaj ib chav yog tau thawj kab tshwm tuaj rau qhov no ces peb mus rau qhov no na. Peb mus nias rau qhov no. Ces qhov no peb mus rau kab daj daj uas kab me yog logo now tam sim no na. Peb mus nias rau qhov no. Peb tos ib pliag. Ces qhov no los yeej muaj ib co, qhov no yog ib chav uas peb ua logo nyob rau hauv ib chav li no. Ces qhov no los yeej muaj txhua yam li os. Qhov no yog sau npe, qhov no yog lub logo. Qhov no nws muaj ntau yam li, xws li no na. Qhov no nws muaj ntau yam, muaj txhua tsav txhua yam li. Saib peb xav xaiv lub zoo li cas los thiaj tau tag nrho. Ntau kawg li. Nws muaj txhua tsav txhua yam duab hauv no li, tsis hais duab tshuaj, duab tsev, duab me nyuam, duab hav zoov, duab Hmoob tib si puas tsav puas yam twb muaj li. Ces kuv yuav los ua ib lub coj los ua piv txwv qhia rau peb sawv daws yom. Ces ib piv xam ces kuv xav ua ib lub ne, kuv xav ua ib lub, yog kuv xav ua ib lub ua txog no yom, yog kuv xav ua ib lub ib chav yog hais tias ua coj los mus qhia tshuaj na yom. Ces kuv yuav muab ntawm no. Ib yam piv xam ces kuv muab lub no na yom. Ib piv xam kuv yuav lub no, tsis zoo nkauj, muab dua lub. Ces qhov no ces ntau yam xwb ces yog kuv mam, yog kuv lam ua coj los mus ua ib lub coj los mus ua piv txwv rau peb saib xwb ces kuv yuav lam ua xwb na. Ces qhov no yog peb ua tiag tiag ces peb mam li xaiv peb xwb, muaj ntau yam na. Ces qhov no muaj ntau yam zoo nkauj ces peb mam li nrhiav peb xwb thiaj li txaus siab na. Ib yam piv xam tias kuv yuav lub no na yom. Ces kuv yuav nrhiav li no, rau qhov tias qhov no nws muaj rub loj, nws muaj qhov uas rub loj rub me tib si na. Peb xav rub li cas thiaj tau na. Rub loj, rub dav thiab rub siab qis, puav leej tau tib si li. Thaum nco qab ntsoov tias qhov no nws kuj muaj ib qho thiab, saum no nws muaj cov twj peb siv tib si li. Ib yam piv xam tias saum no nws muaj ib qho twj uas yog qhov twj coj los mus ua kom Lub no liab ntsuab xiv los puav leej tau tib si na. Ib yam piv xam tias kuv nyiam ua lub no xiav tsawv lawm li no na yom. Ces kuv yuav, kab no yog kab uas sau npe na. Ib yam piv xam kuv tias, sau tias sau li no na yom. Ib yam piv xam kuv xav sau li no rau, lossis kuv xav sau hais tias, ces qhov no nws kuj muaj ntau yam thiab. Qhov no nws muaj cov ib co twj ntawm no kho cov ntawv no kom zoo ywj yus siab na. Peb xav hloov cov ntawv no zoo li cas twb tau li. No muaj txhua tsav txhua yam ntawv nyob rau ntawm no huv tib si li. Tej no cov ntau ntau yam li na. Tsis hais ntawv loj ntawv me thiab zoo li cas los puav leej muaj huv tib si na. Peb xav rub loj rub me kuj tau li, ywj peb siab li, muaj ntau ntau yam na. Thiab nco qab ntsoov hais tias qhov no nws kuj yog ib qho uas peb tau los nkaus nws tsis nyuaj yooj yim kawg li. Tsis tas li xwb, peb xav ua kom cov ntawv no loj me kuj tau tib si li nyob rau qhov no. Tsis tas li xwb nws kuj muaj ib co twj ntawm no thiab. Qhov no peb xav ua kom cov ntawv no ploog, liab, tsaus, thiab muaj duab yees nyob rau qhov no tib si kuj tau. Yog peb xav ua kom lub no nws muaj qhov duab yees kuj tau tib si li. Thaum uas peb ua tau li no lawm, qhov no nws kuj muaj ib chav ntawm no thiab, qhov no yog cov uas peb xav kom cov xeem cov uas peb lub cov ntawv no nws loj thiab me kuj tau tib si na. Qhov no yog qhov ua kom cov ntawv no, cov ntawv no nkhaus zij tej ntawd na. Yam no na, peb xav ua kom cov ntawv no zij nkhaus siab qis los puav leej tau tib si. Ces peb mam li ua kom loj kom nkhaus xwb kuj tau li, ua kom ncaj. Ces cov ntawv no peb xav ua kom nws liab ntsuab xiav kuj tau tib si li. Ib yam piv xam kuv xav ua cov ntawv no kom nws ntsuab. Tab sis nws ntsuab, rau qhov tias qhov no xiav ces qhov no yuav tsum yog ntsuab ces thiaj zoo nkauj zoo, li zoo nkauj me ntsis na. Ces thaum peb ua tau li no ces no yom, peb pom tau tus tib pliag xwb peb kuj ua tau ib lub logo zoo nkauj kawg lawm thiab yooj yim kawg li. Yog peb siv Photoshop ces peb yuav txiav yuav muab duab los thiab yuav siv tau ntau yam no, tab sis qhov no ces twb muaj txhij muaj txhua ntawm no ces peb cia li siv xwb, peb cia li muab los ces peb cia li muab coj los mus rho thiab hloov cov liab ntsuab no xwb, ces peb cia li hloov ywj peb siab xwb, ho cov no, lub logo no ces peb muab ntawm no los ywj siab li. Thaum peb mus tau qhov no lawm, yuav ua li cas kom peb muab tau coj los mus siv, ces peb mus rau qhov save no na, peb mus rau qhov no na, peb mus nyem rau qhov no, peb tos ib pliag. Thaum no lawm ces lawv hais tias kom yus muaj image yus muab rau no, ces lawv yuav siv, koj yuav nias, koj yuav sau koj lub email rau hauv no ces koj haj li muab tau los no. Ces peb sau npe rau hauv na. Na, peb ua li no xwb. Ces peb enter, ces peb sau. Lawv tias yog lub email no twb yeej ua ib zaug lawm no, twb yeej ua ib zaug hauv no lawm no ces peb yuav tau ib nyuag hlauv kom txawv, rau qhov tias yog ib lub email ces peb ua ib zaug xwb na. Tab sis mas qhov no peb twb yeej hlauv sau ntxiv ib qho rau kom txawv kom yus lub email ib nyuag txawv me ntsis, nws haj li tsis paub. Yog piv xam kuv sau ntxiv tias 17 li ntawd rau, ces peb rov qab nias sau, thaum no ces tau lawm. Tiam sis lawv hais tias yus lub logo no yus ua qhov no ces lawv yuav li ntawm 12 50 đô no na, ces qhov no tau li ntawm 200 ntau txheeb lawm na. Ces qhov no ntau heev na, ces peb tsis xav, yus tsis xav kom yus ib logo no yuav poob na. Ces kuv ua ib qho rau peb yom, yog peb yuav lub logo no xwb poob li ntawm 200 txheeb, li ntawm 12 đô 50 ces peb twb yeej tsis xav poob nyiaj na yom. Ces kuv qhia ib qho rau peb uas yog peb mus rau ntawm qhov duab no, ces peb nias lub tsuas sab xis, ces peb mus rau qhov no, ces peb mus rau qhov uas muab los mus rau qhov liu, ces peb mus nias rau qhov no, yom, ces peb nias rau qhov no, ces peb mam li, ces tsis tas peb yuav, ces peb yuav mus rau daim duab no ces peb cia muab sau los peb cia muab liu los lawm xwb, ces peb tsis yuav. Yog li peb sim mus saib seb zoo li cas na. Qhov no pom tau tias tib pliag xwb peb twb ua tau lub logo no lawm na yom, ces tsis poob nyiaj thiab ua sai kawg li. Ces hnub no kuv los chia sẻ no qhia pub rau peb cov phooj ywg hais txog qhov kev ua logo li no xwb. Ces yog koj pom tau hais tias kuv sau movie zoo thiab muaj txiaj ntsig, thov pab like thiab comment rau nram qab no txhawb kuv zog. Thiab tsis tas li xwb, yog koj pom tau tias kuv chav no yog ib chav uas zoo, thov pab subscribe thiab ua tsaug. Peb mam los mus sib ntsib nyob rau lwm zaj lus thiab lwm yam kev kawm ntxiv. Sawv daws nyob zoo.